teman-teman, banyak mainan di sebelah sini dan akan kita angkut semuanya ke atas truknya teman-teman. Hehe. Sebelumnya selamat datang di Aji Channel. Let's go, kita angkut semua mainan-mainan keren ini ya teman-teman. Let's go. Kita mulai dari yang sebelah sini. Wow, ternyata ini ada satu buah mobil dari perusahaan listrik negara atau PLN nih teman-teman. Hehe. Let's go, kita taruh di truk berwarna merah ya teman-teman. Dan kita lanjut lagi. Yang ini ada satu buah mobil box dari Magic Ice Cream. Widih, mantul. Kita taruh di sebelah sini. Selanjutnya yang ini ada satu ekor hewan besar nih teman-teman, yaitu satu ekor sapi perah. Hai, kita taruh di sebelah sini lagi. Wow, yang merah sudah penuh. Kita lanjut ke truk berwarna biru. Ada satu buah mobil dari maskapai penerbangan milik Citylink nih teman-teman. Hehe, let's go, kita taruh di sebelah sini. Selanjutnya yang ini ada satu ekor hewan, yaitu satu ekor mamut nih teman-teman. Ini adalah nenek moyang gajah. Let's go, kita taruh di sebelah sini. Wow, baru dua mainan sudah hampir penuh. Hehe, kita lanjut ambil satu lagi. Ini ada satu buah mobil ambulan berwarna putih nih teman-teman. Wih, mantul. Let's go, kita taruh di sebelah sini. Wow, ternyata masih muat teman-teman. Hehe, kita lanjut ke truk yang ketiga ya. Wadidaw, mantul. Di sebelah sini ada satu buah mobil tangki minyak dari perusahaan Powerful Engineering. Kita taruh di sebelah sini teman-teman. Ayo lanjut lagi. Yang ini ada satu buah mobil box dari Mystic Pizza. Wadidaw, mantul. Di gambarnya sih ada gambar pizzanya teman-teman. Kita taruh di sebelah sini. Selanjutnya yang ini ada satu buah motor GP dari tim Toyosaki bernomor 67 nih teman-teman. Wih, kita taruh ya. Dan selanjutnya yang ini, widih, ini ada satu buah mobil mixer atau mobil pencampur bahan coran nih teman-teman. Hehe, mantul. Kita taruh di sebelah sini lagi. Ayo kita lanjut ke truk yang keempat ya teman-teman. Let's go. Ada satu buah, apa ini teman-teman? Ini adalah angkutan rakyat. Ini bemo teman-teman atau beca motor. Hehe, let's go, kita taruh. Selanjutnya yang ini ya. Ini ada satu buah truk kontainer dari Piston Cup nih teman-teman. Widih, kontainernya sih kayaknya sedang diperbaiki. Kita taruh di sebelah sini. Selanjutnya yang ini ada satu buah mobil box nih. Wadidaw, kita dapat berapa mobil box ya? Hehe, kayaknya sih 3 ya teman-teman. Dan ini adalah mobil box dari Burger House. Wadidaw, mantul. Kita taruh di sebelah sini. Lanjut yang ini ada satu ekor hewan nih teman-teman. Ini adalah dragon, hehe, atau naga. Kita taruh di sebelah sini teman-teman. Dan lihat di sebelah sini sih ada mobil tangki minyak. Kita taruh di truk berwarna putih teman-teman. Kita lihat masih ada nggak ya mainannya? Wow, ternyata masih ada. Hai, ada satu ekor crocodile trap atau jebakan buaya. Kita taruh di sebelah sini teman-teman. Dan lihat, ini yang terakhir. Ini ada satu buah pesawat terbang. Wadidaw, mantul. Kita taruh di sebelah sini lagi. Akhirnya semua mainan sudah kita angkut. Mungkin video kita sampai di sini dulu. Dadah.